Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar y pedwerydd Sul yn y Gyrawys, neu Sul y Fam fel mae'n cael ei adnabod. Heddiw cawn y cyfle i feddwl am gariad mam, nodweddion y cariad hwnnw a dylanwad y cariad hwnnw arnom. Fel y dwedodd Duw wrthym trwy'r proffwyd Eseia, Fel y cysurir plentyn gan ei fam, byddaf fi'n eich cysuro chwi. Felly fe ganwn yr emyn cyntaf, Dyro olew i'm lamp, gad i'm losgi. Dyro olew i'm lamp, gad i'm losgi. Dyro olew i'm lamp yn awr. Dyro olew i'm lamp, gad i'm losgi. Gad i'm losgi nes daw toriad gwawr. Pan Hosanna, per Hosanna, pan Hosanna fydd i frenin nef. Pan Hosanna, per Hosanna, pan Hosanna iddo ef. Dyro fawl dan dy mron, gad i'm ganu. Dyro fawl dan fy mron yn nawr. Dyro fawl dan fy mron, gad i'm ganu. Gad i'm ganu nes daw toriad mawr. Pan Hosanna, per Hosanna, pan Hosanna fydd i frenin nef. Pan Hosanna, per Hosanna, pan Hosanna iddo ef. Dyro ffydd dan fy mron, gad i'm gredu. Dyro ffydd dan fy mron yn awr. Dyro ffydd dan fy mron, gad i'm gredu. Gad i'm gredu nes daw toriad gwawr. Pan Hosanna, per Hosanna, pan Hosanna fydd i brenin nef. Pan Hosanna, per Hosanna, pan Hosanna iddo ef. Dyro cariad i'm bron, gad i'm weini. Dyro cariad i'm bron yn awr. Dyro cariad i'm bron, gad i'm weini. Gad i'm weini nes daw toriad gwawr. Pan Hosanna, per Hosanna, pan Hosanna fydd i brenin nef. Pan Hosanna, per Hosanna, pan Hosanna iddo ef. Deuwn ynghyd a diolchwn i Dduw am y cariad sy'n ein cynnal trwy gydol yr amser ac yn ein croesawu adref. Gweddïwn. Dduw, ein Tad a'n Mam, tawelwn ein hunain i fod yn bresennol i ni ein hunain, i ti ac i'n gilydd. Deuwn fel yr ydym, weithiau ar goll, oherwydd rydym yn dewis ein ffordd ni ac nid dy ffordd di, oherwydd ein bod yn gwneud sioe o ddangos dy ffordd di, ond heb gariad, ac nid dyna yw dy ffordd di. Diolch i ti am dy gariad afresymol, sy'n ein croesawu adref bob amser a hyd byth. Amen. Dewch, canwn yn llawen i'r Arglwydd, rhown floedd o orfoledd i graig ein hiachawdwriaeth. Down i'w bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl. Dewch, addolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr Arglwydd a'n gwnaeth. Wrth i ni blygu ein gliniau ger bron yr Arglwydd a'n gwnaeth, cyffeswn iddo ein pechodau, a gofyn iddo am ei faddeuant. Dduw cariadus, am yr adegau y bu ni grwydro oddi ar dy ffordd di a dewis blaenoriaethau hunanol, maddau ni ac adnewydda ni. Dduw cariadus, am yr adegau pan fu ni dy ddiystyru a gwrthod dy gariad, maddau ni ac adnewydda ni. Dduw cariadus, am feddyliau, geiriau a gweithredoedd a fethodd ddangos dy gariad, maddau ni ac adnewydda ni. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau, er mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, a chryfhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Diolch i ti am ein croesawu adref, am faddau ni ac am ddathlu ein dychweliad. Diolch i ti am dy gariad sy'n chwilio ac yn adfer. Duw sy'n dy garu di. Duw sy'n dy garu di. Teimla wres ei gariad ef yn dy gynnal di bob awr. Duw sy'n dy garu di. Duw sy'n dy garu di. Teimla faint ei groeso ef o'th gwmpas yma nawr. Duw sy'n dy garu di. Duw sy'n dy garu di. Teimla nerth ei ysbryd ef yn bendithio yma nawr. Duw sy'n ein caru ni, ffrindiau, Duw sy'n ein caru ni. Teimlwn rym ei alwad ef yn ein galw yma nawr. Teulu Duw yw'r eglwys, ynddo ef y cawn ein llawenydd a'n tangnefedd, O Dad, adfywia a nertha ni a'th ras. Y colect ar gyfer Sul y Fam. Gweddïwn. Dduw tosturi, y bydd fab Iesu Grist, plentyn Mair, gyfranogi o fywyd cartref yn Nazareth, ac a ddygodd y teulu dynol cyfan ato'i hun ar y groes. Cryfha ni yn ein byw beunyddiol, fel y gallwn mewn llawenydd ac mewn gofid, brofi nerth dy bresenoldeb, i rwymo ynghyd ac i iachau, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Llythyr Paul at y Colosiaid, pennod 3, adnodau 12-17. Am hynny, fel etholedigion Duw, sanctaidd ac annwyl, gwisgwch amdanoch dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeiddrwydd, addfwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd, a maddeuwch eich gilydd os bydd gan rywun gŵyn yn erbyn rhywun arall, fel y maddeuodd yr Arglwydd i chwi, felly gwnewch chwithau. Tros rhain i gyd, gwisgwch gariad sy'n rhwymyn perffeithrwydd. Bydded i dangnefedd Crist lywodraethu yn eich calonnau, i hyn y cawsoch eich galw, yn un corff, a byddwch yn ddiolchgar. Bydded i air Crist breswylio ynoch yn ei gyfoeth. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd gyda phob doethineb. A chalonnau diolchgar, canwch i Dduw salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Beth bynnag yr ydych yn ei wneud, ar air neu ar weithred, gwnewch bopeth yn enw yr Arglwydd Iesu, gan roi diolch i Dduw y Tad drwyddo ef. Arglwydd tirion derbyn di, clod a mawl ein diolch ni, am fam Iesu llawn o ras. tad a mam, ar ein haelwyd ni chawn gam. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan, gogoniant i ti, o Arglwydd. Ond yn ymyl croes Iesu yr oedd ei fam ef yn sefyll gyda'i chwaer, Mair gwraig Clopas, a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam, felly, a'r disgybl yr oedd yn ei garu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, Wraig, dyma dy fab di. Yna dywedodd wrth y disgybl, Dyma dy fam di. Ac o'r awr honno, cymerodd y disgybl hi mewn i'w gartref. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti, O Grist. Arglwydd tirion derbyn di, glod a mawl ein diolch ni, am ein llan mor llon ei gwef, caedwn ni o'r cryd i'r bedd. Arglwydd tirion derbyn di, glod a mawl ein diolch ni, am dy gariad yn yr drud, teilwng wyt o'n serch i gyd. Ond yn ymyl croes Iesu yr oedd ei fam ef yn sefyll. Y pumed adnod ar hugain o'r bedwaredd bennod ar bymtheg o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Dwyrnod i sbwylio mam gyda'r pethau bychain yw heddiw. Tisiw o flode, bocs o siocledi, anrheg fach, mynd â mam allan am bryd o fwyd neu goginio pryd o fwyd ar ei chyfer. Dyma'r tro cyntaf ers dwy flynedd i deuluoedd allu dod ynghyd ar Sul y Fam heb fawr o gyfyngiadau yn eu rhwystro. Dwyrnod i ddweud diolch, dwyrnod i ddangos gwerthfawrogiad am y gofal, y caredigrwydd, yr amynedd, yr ymgeledd, yr anogaeth a dylanwad cariad mam arnom. Ar Sul y Fam, fe ganolbwyntiwn ar gariad mam, y cariad hwnnw sy'n meithrin ac yn gofalu, y cariad hwnnw sy'n diogelu ac eto yn rhoi rhyddid. Wrth gwrs, mae cariad mam yn gariad dynol iawn sydd ddim bob tro yn cael popeth yn iawn. Byddai pob mam, dwi'n siŵr, yn cydnabod hynny, tra'n gwneud ei gorau glas o dan amgylchiadau cyfnewidiol, ansicr ac ar adegau anodd. Mae bywyd yn llawn pethau annisgwyl sy'n gosod pwysau ar fywyd y teulu. Mae'n hawdd iawn i ni lunio yn ein meddyliau y delfryd perffaith o'r hyn yr ystyriwn yn gariad mam. Mor berffaith yn wir, ni fuasai unrhyw fam yn medru ei gyrraedd. Nid perffeithrwydd sy'n nodweddu cariad mam, ond ei gysondeb. Oherwydd beth bynnag yr amgylchiadau, nid yw cariad mam byth yn pylu. Nid yw amser, pellter, oedran na chwaith amgylchiadau yn gwanhau y cariad hwnnw. Mae cariad mam yno trwy'r amser, yn ei thynerwch fel yn ei chryfder. Mae cariad mam yno yn ei geiriau o ganmol ac anogaeth fel y mae yn ei geiriau o gyngor a cherydd. Mae cariad mam yno yn y gobeithio ac yn y mynnu'r gore. Mae rhywbeth unigryw am gariad mam, sy'n wahanol i bob cariad arall am wn i. Mae'n amhosibl i ni ddiffinio beth yn union yw cariad mam, er bod pob un ohonom ni wedi profi, wedi elwa ac wedi cael ein dylanwadu gan y cariad hwnnw. Mae ôl y cariad hwnnw yn rhywbeth sy'n aros gyda ni trwy gydol ein bywydau, beth bynnag ein hoedran. Mae'n gariad ymarferol iawn, mae'n gariad emosiynol, mae'n gariad nad oes angen i ni ei ennill. Mae'n gariad y cawn ein geni iddo, ac o'r cariad hwnnw fe ddysgwn beth yw natur cariad dynol. Ac ar Sul y Fam fe ganolbwyntiwn ar gariad mam, ac wrth gwrs mae'n iawn ac yn deg ein bod ni'n diolch am ein mamau ein hunain. Ond yn yr eglwys nid ydym yn galw heddiw yn Sul y Mamau, ond Sul y Fam, ac mae reswm da am hynny. Mae Sul y Fam yn canolbwyntio ar y cariad mamol hwnnw y cawn ni i gyd ein galw i rannu gyda'n gilydd fel eglwys. Cawn ein galw i ofalu am ein gilydd, cawn ein galw i feithrin ein gilydd, cawn ein galw i fod yno ar gyfer ein gilydd fel teulu, fel eglwys, wedi ein huno yn ein ffydd yng Nghrist Iesu. Dim ond mewn cymdeithas y gall unigolion ffynnu. Nid oes modd i unigolyn ffynnu ar ei ben ei hun. Yn ein darlleniad o lythyr Paul at y Colosiaid, fe gawsom ni rhestrau cynhwysfawr o'r rhinweddau y dylem geisio meithrin ynom ein hunain. Dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeiddrwydd, addfwynder ac amynedd. Mae angen y rhain i gyd ar bob mam, mae angen y rhain ar bob un ohonom wrth i ni ymwneud â'n gilydd. Ond mae Paul yn mynd yn ei flaen gan ddweud wrthym, Goddefwch eich gilydd, maddeuwch eich gilydd. Pam oedd angen i Paul pwysleisio y rhain tybed, yn enwedig y maddeuwch eich gilydd? Mwy na thebyg oherwydd nad oedd Cristionogion yng Ngholosau yn barod iawn i faddau i'w gilydd pan yr oedd un yn digwydd troseddu yn erbyn y llall. Maddeuant yw un o'r pethau mwyaf anodd i'w i'w wneud, ac eto, ar adegau, dim ond y parodrwydd i faddau a all wella'r clwyf. Dros y rhain i gyd, meddai Paul drachefn, gwisgwch gariad. Ac yn y fan hyn fe allwn ni ddweud cariad mam. Y cariad mamol hwnnw sydd ar ei ore, yn gweithredu er mwyn gweld eraill yn ffynnu ac yn cyrraedd eu llawn botensial fel plant Duw. Fe gawn ni i gyd, yn ein ffordd ein hunain, rhannu yn y cariad mamol hwnnw. Wrth gwrs, dydy hyn ddim yn hawdd o gwbl, mae'n gallu bod yn anodd iawn, ac yn y darlleniad o Efengyl Ioan fe welwn gadernid a chryfder cariad mam ar waith, a hynny ym Mair, mam Iesu. Yn y darlleniad fe welwn ni Mair yn sefyll yn ymyl y groes, yn y man anodd hwnnw, yn aros ac yn gwylio, yn methu gwneud dim i achub ei mab. Ond roedd ei chariad, cryfder ei chariad tuag ato, yn mynnu ei bod hi'n aros yno gydag ef. Roedd y disgyblion eraill, pob un ond Ioan, wedi ffoi, yn methu goddef yr olygfa. Ac wrth i ni feddwl am Mair yn sefyll yn ymyl y groes, ni allwn ond meddwl am yr holl famau sy'n dioddef o ganlyniad i'r rhyfel yn Wcráin, ac mewn mannau eraill o'r byd, sydd oherwydd amgylchiadau y tu hwnt i'w rheolaeth, wedi gorfod wynebu penderfyniadau anodd, wedi gorfod ffoi a'u plant yn y gobaith o ddod o hyd i ddiogelwch iddynt, neu sydd wedi gorfod wynebu yr un olygfa â'r hon a wynebodd Mair wrth iddi hi sefyll yn ymyl y groes. Mae'n cymryd cariad cadarn i wneud hynny. Ac mae'n bwysig i ni gofio nad oedd Mair ar ei phen ei hunain chwaith. Roedd eraill yno hefyd, Ioan y disgybl, a gwragedd eraill, Mair gwraig, gwraig Clopas a Mair Magdalene, ac wrth gwrs Iesu ei hun. Roeddynt yna yn gefn ac yn gymorth i'w gilydd, i'w cynnal ei gilydd yn wyneb y dioddefaint. Fe welwn hefyd gofal Iesu am ei fam, ac yntau ar y groes yn gofyn i Ioan i ofalu amdani a'i chymryd hi i'w gartref. Dyma dy fam, meddai Iesu wrth Ioan. Ydy, mae'n olygfa ddwys, ond mae'n olygfa dyner hefyd, sy'n llawn gofal a chariad mamol yn llawn ystyr y gair. Y gofal a'r cariad hwn y cawn ninnau ein galw i'w ddangos i eraill, hyd yn oed yn yr amgylchiadau anhawsaf. Cadernid cariad mam ar waith yn cynnal ac yn ymgeleddu mewn cyfnodau anodd. Ond mae un elfen arall sy'n bwysig i ni gofio ar Sul y Fam. Wrth i ni ganolbwyntio ar natur cariad mam ac ar gadernid cariad mam, cawn ein tywys i feddwl am gariad Duw. Oherwydd beth yw ein cariad ni tuag at ein gilydd, ond adlewyrchiad o'r union gariad sydd gan Dduw tuag atom ni, y cariad mamol hwnnw sy'n gofalu amdanom, sy'n ein cynnal ac yn gyson yno ar ein cyfer. Wedi'r cyfan, Duw yw ffynhonnell pob cariad, a beth ydy ni, ond cyfryngau i'r cariad hwnnw wrth i ni ofalu am ein gilydd mewn cariad, cariad mamol, cariad cadarn, y cariad y diolchwn amdano heddiw ac y dysgom yn gyntaf pan gawsom ein magu yng nghôl ein mam. Amen. Am brydferthwch daear lawr, am brydferthwch wybren y fri, am y cariad rhad bob awr, am y lygir ar bob tu. Crist ein Duw cyflwynwn ni, o'n ein aberth mawl i ti. Am bredferthwch per parhaus, sydd o'n hamgylch ddydd a nos, bren a phant a blodau'r maes, haul a lloer a seren dlos. Crist ein Duw cyflwynwn ni, o'n ein haberth mawl i ti. Am lawenydd teulu ci, brawd a chwaer a mam a thad, ceraint yma, ceraint fry, am bob meddwl mwyn a mad. Crist ein Duw cyflwynwn ni, hwn yn aberth mawl i ti. Am dy rofion perffaith hael, roes di ddyn mewn gwlad a thref, am rasusau gwiw i'r gwael, blodau'r daear blagu'r nef. Crist ein Duw cyflwynwn ni, hwn ein haberth fawl i ti. Am yr eglwys sydd o hyd yn gweddio arnat ti, gan offrymu trwy'r holl fyd, hwn ein haberth sanctaidd hi. Crist ein Duw cyflwynwn ni, hwn ein haberth mawl i ti. A dywedwn y credo gyda'n gilydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Dad, a greodd bopeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Fab Iesu Grist, a brynodd ddynol ryw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Ysbryd Glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Heddiw, ar Sul y Fam, a ninnau'n wedi'n hadfywio gan gariad Duw, gweddïwn y bydd i'r holl fyd a'r bobloedd gael eu llanw â gwybodaeth o'r cariad hwnnw. Bod yr eglwys yn byw fel teulu Duw, ac yn croesawu pawb sy'n dod yn enw'r Arglwydd. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Bod pob teulu yn un yng nghariad Duw, a phawb yn cael eu trin â gofal a pharch. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Bod pawb ar wyneb daear yn ceisio heddwch ac yn tyfu i fyw fel teulu Duw. Gweddïwn yn arbennig dros bobl Wcráin, dros diwedd i'r rhyfela, dros y mamau a'u plant sydd wedi ffoi, ac am y gwledydd sydd wedi agor eu breichiau mewn croeso i'w ymgeleddu. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Bod y rhai hynny sy'n unig, neu wedi colli rhywun annwyl, yn ymdeimlo â chariad cysurlon Duw a chyfeillgarwch pobl sanctaidd Duw. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Bod pob plentyn yn cael ei feithrin mewn cariad, yn ddiogel rhag niwed, a'i gartref yn loyw gan wawr gynnes yr ysbryd. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Bod rieni a phawb sydd â gofal plant yn cael y doniau sydd eu hangen arnynt, a'r cymorth i greu cymdeithas o gariad. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Bod ein cymdeithas yn cael ei chynnal yn dy gariad, a bod y tlawd a'r newynog yn cael eu llanw â phethau da, a bod pobloedd y ddaear yn ceisio cyfiawnder a chariad yn y byd. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Bod ein hanwyliaid ymadawedig a phawb a fu farw yn llawenhau yng ngoleuni'r nef. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Ar Sul y Fam hwn, gweddïwn gyda'n gilydd dros aelodau o'n teuluoedd, lle bynnag y bônt. Nefol Dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rhieni a phlant ei rannu. Gofynnwn am i'th gariad ein hamgylchynu, a'th ofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod dy dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drugaredd, derbyn y gweddïau hyn, er mwyn dy fab Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein Hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rho dy gariad i'n clymu, dy gariad fafo i'n plu. Rho dy gariad i Gymru, enillion gwasgar fel gwlith, disgyn i ddeall o'r newyn, o llestr cariad at frawd. Rho dy gariad i'n clymu, dy gariad i. Mewn byd o newyn a thristwch, disgyn i rannu bob rhodd. Mawr yw dy gariad di atom, disgyn i garu'r un modd. Disgyn i ddeall o'r newyn, holl ystyr cariad at brawd. Dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad i. Na ni yn lampau goleuni, lle byddо tywyllwch a thrais, na ni'n gyhoeddi'r gobaith, fel glywo'r bobloedd dy lais, disgyn i ddeall o'r newid, holl ystyr cariad at frawd, dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad i. A gweddïwn am fendith Duw. Bydded i Dduw'r trugaredd eich trawsffurfio trwy ei ras, a roi i chwi'r nerth i orchfygu temtasiwn. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.